Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom nkauj cov muam, tsoom txheeb cov ze txhua txhua leej txhua tus. Zoo siab nyob rau lub sij hawm caij nyoog no peb kuj rov qab tau los sib ntsib dua nyob rau saum huab saum cua no dua ntxiv lawm thiab. Los ntsib nej cov niam ua txiv ua phooj ua ywg sawv daws nyob rau lub sij hawm caij nyoog no ces kuv vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus yuav tau ntsib thiab txais txoj kev noj qab nyob zoo noj qab haus huv. Es lub sij hawm kuv los mus ntsib nej sawv daws ib me pliag zoj txuas ntxiv tom ntej no, ces kuv npaj tau ib zaj keeb kwm los puas sis ib zaj kev tshwm sim hais txog li hais tias tus leej txiv es tus me nyuam mus saib leej niam uas twb tau tuag lawm muab faus rau pem tim ntxa, es tus leej niam thiaj li tau ua suab ua xyw sawv los mus hu tus leej niam, hu tus leej txiv thiab tus me nyuam. Yog li no kuv yuav los mus yaum coj caw nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg sawv daws, peb ho sib cog soj qab taug lw los mus mloog nyob rau tej zaj zoo li no thiab seb ho yuav tshwm sim zoo li cas. Mas zaj no kuj yog tham los ntawm ib tug txiv ntxawm nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no thiab, yog tus tham tuaj rau kuv kom kuv ho muab tham txuas ntxiv pub rau peb sawv daws tau mloog. Es yog li ntawd coj caw yaum nej ho nrog kuv mloog thiab seb nyob rau zaj no txoj kev tshwm sim no ne ho tshwm sim zoo li cas, es ces kuv muab pib xws li nram qab no. Nyob rau zaj no mas nyuam qhuav tshwm sim tsis ntev xwb. Zaj no mas tshwm sim nyob rau thaj tsam li ntawm xyoo 1999 los mus rau xyoo 2000, uas yog xyoo lawv hais tias ntuj ntiaj teb yuav tsaus, lawv ntiaj teb yuav kub hnyiab. Mas nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum xyoo 2000 ntawd mas twb tsis hais txhua txhua haiv neeg, mas lawv hais tias lub ntiaj teb no txwm rau 2000 xyoo lawm, mas lub ntiaj teb yuav muaj kev tsaus ntuj los yog yuav muaj teeb meem tshwm sim. Mas kuv kuj tsis nco qab hais tias ua li nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd ne, nws ho puas muaj ib yam li lawv hais. Tiam sis kuv nco qab me me txog thaum xyoo 2000 ntawd, mas cov niam cov txiv cov laus mas lawv kom ntoo kaus mom Hmoob hais tias vaj Hmoob yuav nqis los rau ntiaj teb no na, mas tshwm sim nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd. Ces yog li ntawd nyob rau lub sij hawm thaum uas tus niam no tau tag lub neej txoj sia mas kuj yog muaj ntau tsav ntau yam tau tshwm sim, xws li lawv tau muab tham hais tias nyob rau xyoo ntawd uas yog xyoo 2000 lub tsiab peb caug yuav los txog ntawd, ces thaum cov niam cov txiv sawv daws twb los muab tej qoob tej loo, xws li tej nplej tej pob kws tej sau los mus cia tom vaj tom tsev tag tib si lawm. Ces thaum no tshuav tej dej tej taws yuav tau txiav dej txiav taws coj los mus tso hauv vaj hauv tsev, es thiaj li yuav tau rauv taws nte. Rau qhov peb Hmoob lub paj tsiab peb caug mas tab tom los ncaj daws rau ntawm lub sij hawm caij nyoog no no ntag tas zog. Ces yog li ntawd peb cov nyob rau yav toj siab tej ces yuav tau mus txiav taws kom ntau, yuav tau mus rauv taws nte taws thiab ci ncuav noj nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum uas noj tsiab peb caug es lub sij hawm caij nyoog no no ntawd. Ces yog li ntawd kuj tseem tshuav ob peb hnub kuj tsis tau txog lub sij hawm thaum tuaj mus noj peb caug ntawd thiab. Ces tseem tshuav thaj tsam li ntawm ib vij los yog ob vij ntawd mam li nkaum toj qaib mam li noj peb caug. Ces cov niam txiv pej xeem sawv daws nyob rau ntawm lub zos ntawd ces sawv daws kuj tsis ua dab tsi lawm. Cov twb npaj tau dej tau taws ces kuj los zaum nyob sib tham tu vaj tu tsev tej dog dig rau. Ho cov tseem tsis tau npaj tau dej tau taws ces tseem tab tom sam sim mus txiav dej txiav taws tej kom mus puv vaj puv tsev tej cia tau rauv tej. Ces nyob rau ntawd txawm muaj ib khub niam txiv hu ua Lis thiab niam Lis nkawd. Ces Lis thiab niam Lis nkawd no ces nkawd kuj yog ib khub niam txiv nyuam qhuav sib yuav tau los tsis ntev xwb, yog nyuam qhuav muaj li ntawm ob tug me nyuam. Ces nkawd sib yuav tau thaj tsam li 10 lub xyoo los yog 11 lub xyoos ntawd ntag. Ces yog li no ces nyob rau ntawm Lis tsev neeg ces kuj muaj ib tug tub hlob los yog tus ntxhais hlob ntawd na, kuj muaj tus ntxhais hlob muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 8 xyoos. Ces nkawd muaj hnub nyoog thaj tsam li 8 xyoo ntawd ces kuj muaj ib tug yau thiab. Tus yau ntawd ces nyuam qhuav muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm tsib rau lub hli li ntawd xwb. Ces thaum no Lis thiab niam Lis nkawd twb los mus muab tej qoob tej loo xws li tej pob kws tej nplej khaws cia ua txhab tag tib si lawm. Ces Lis thiab niam Lis nkawd thiaj li los mus txiav taws. Vim rau qhov tshuav li ob vij li ntawd xwb ces twb txog lub caij uas yuav los noj peb caug nkaum toj qaib lawm. Ces tsam luag tej los nyob tag ces yus ho tsis xav mus tom tej hav zoov, yus ho tsis xav mus txiav taws. Vim rau qhov lub sij hawm caij nyoog thaum uas noj tsiab peb caug ntawd mas Hmoob los nyob rau pem zej zog tag, nyob rau hauv vaj hauv tsev tag, yeej tsis muaj leej twg yuav lam mus tom tej hav zoov, thiab yeej tsis muaj leej twg yuav lam mus nram tej liaj tej teb li ntag. Mas yog koj mus nram tej liaj tej teb tej mas tej liaj tej teb yeej txias zias xwb, tej tsiaj tej txhu tej mas yeej nyob zoo li nphob xuav zoo nkaus li yeej tsis muaj tsw li ntag. Ces li no hnub ntawd ces niam Lis thiab Lis nkawd txawm npaj mus txiav taws no na. Mas Lis thiab niam Lis nkawd ces txawm nrog niam pog thiab txiv yawg nyob xwb, ces niam pog los kuj zoo nkaus li niam pog kuj tsis tshua txawj hais lus pes tsawg thiab. Niam pog niag xav hais li cas ces niam pog yeej hais li ntawd. Ces lub sij hawm thaum uas yuav mus txiav taws ntawd ces hnub ntawd ces niam pog thiab txiv yawg los kuj hais tias yuav txog tsiab peb caug thiab ces nkawd muaj ib tug nyuag ntxhais, ces nkawd tseem tuaj saib ntxhais thiab vauv lawm. Ces tias tsam me pliag noj peb caug lawm thiab ces kuj yuav xav saib kev dhia qaib kev pos pob nyob rau hauv lub zos, ces ua ntej ntawd ces yuav tuaj mus saib ntxhais thiab vauv rau no na. Ces yog li no ces hnub ntawd Lis thiab niam Lis lawv tuaj mus nrog rau niag me nyuam ntxhais. Lis no mas tseem muaj ib tug muam uas muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 14 los 15 xyoos tab tom ntog me nyuam hluas nkauj nyob nyob li ntawd thiab no. Ces hnub ntawd lawv tuaj mus txiav taws rau pem tim uas lawv ntug zos. Nyob rau tim lawv ntug zos tim no yeej muaj tej nyuag qub toj ntxas dog dig, ces lawv txawm tuaj txiav cov nyuag ntoo uas qhuav. Ces hnub ntawd lawv tuaj txiav ces tso tus me nyuam ntxhais, nkawd tus me nyuam ntxhais hlob muaj hnub nyoog thaj tsam li 8 xyoo ntawd, zov nkawd tus me tub muaj thaj tsam 5 rau hli ntawd. Ces hnub ntawd txiav txiav taws twb yuav tsaus ntuj lauj, ces twb npaj yuav los tsev ntag. Ces Lis mas Lis yug ib tug me nyuam nyuj sib nraus thiab no na. Ces twb yuav tsaus ntuj ces Lis txawm hais rau niam Lis hais tias, Koj niam, neb kav tsij txiav taws rau me pliag zoj neb mam los tsev, kuv khiav khiav mus hlais ib kawm zaub nyuj rau, tsam me pliag tsaus ntuj ces hlais tsis tau zaub nyuj rau nyuj noj. Ces Lis txawm los mus hlais zaub nyuj lawm ces tso niam Lis thiab nkawd tus muam nrog rau nkawd tus me nyuam ab ntxhais thiab tus me tub yau lawv tseem nyob rau tim hav taws. Mas nyob rau tim hav taws tid yeej tuaj ntsia ntsoov tuaj rau pem tim zos tim no ne, yeej tsis tshua deb pes tsawg. Ces lawv txiav txiav twb yuav tsaus ntuj ces niam Lis txawm hais rau niag phauj, niag phauj ntawd hu phauj Zuag no, txawm tias, Phauj Zuag, twb yuav tsaus ntuj thiab ces peb mus tsev os, tsam me pliag peb yuav mus ua hmo noj. Ces niag phauj Zuag txawm tias, Ua li los mas. Ces li no ces niag phauj Zuag thiab niag niam Lis nkawd tseem tab tom nqa tau ib leeg ib tsuag taws los ntag. Ua li cas lub sij hawm thaum nkawd nqa tau ib leeg ib tsuag taws los ces nkawd saib nkawd tus me nyuam ntxhais hlob ces txawm xuas ib tug pas dib dib, tus me nyuam nab luaj nkaus li ntiv tes xoo. Mas tus me nyuam nab ntawd mas nws yeej tom taum nplaig yeej tsa taub ntev ntev tab sis mas tsis tom nkawd. Ces niag me nyuam ntxhais hlob kuj xav tias tej zaum yuav tsis tom ces me nyuam ntxhais hlob kuj muab xuas pas ua si rau ces tus nyuam nab ntawd nrog nrog nkawd ua si rau ntawd. Ces ua cas niam Lis nkawd tab tom nqa ib leeg ib tsuag taws los txog ntua rau ntawd niam Lis saib kiag ces ub, ua cas muaj ib tug nyuam nab twb taum taum nplaig zawv zuav ntag. Ua cas ho tsis tom nkawd, ho tus nyuag me nyuam ces xuas pas tom taum ua si mas tus nyuag nab cas khiav pem khiav nrad. Mas tus nyuag nab yeej luaj nkaus li ntiv tes no ntag, ntshe yuav ntev thaj tsam li ntawm uas yuav luag ib nyuag mev li ntawd ntag no na. Ces niam Lis txawm qw tau tawv ntag lauj, Me ntxhais, ua cas koj puas yuav kov tus nab ntawm koj, tsam ib pliag tus nab tom neb, tsis txhob kov mas. No ces yog li ntawd tus ntxhais txawm teb ntag lauj, Niam, niag nab no wb twb nrog ua si twb tsis ua cas, twb ua si pom pom tas lawm, niag nab cas nrog nrog wb ua si thab tom wb. Ces niag leej niam los txog ntua, leej niam tsawv nkaus niag pas yuav ntaus, ces niag nab txawm cia li khiav ncaj nraim rau tom hav fab lawm. Ces niag leej niam txawm cem cem niag ntxhais tias, Ua cas koj yuav mus ruam tag npaum thiab koj yuav txhoj puab tag npaum? Koj tsis ntshai tias tsam me pliag niag nab ces muab kiag neb tom los ua cas? Ces thaum no niag ntxhais kuj tias, Niam, niag nab twb los nrog wb nyob nyob ntev ntev no twb tsis ua cas. Ces thaum no ces niag leej niam txawm hais tias, Tsis ua cas, tsis ua cas, qhov twg, ib leeg tom kiag ces kuv xuas nplawm rau koj xwb los mas. Ces thaum no ces niag leej niam txawm hais tias, Phauj Zuag, koj ev me tub rau, kuv mam li ev kawm taws. Ces thaum ntawd niag phauj Zuag thiaj li muab niag me nyuam ntawd pov rhees rau nrab qaum, ces thiaj muab nog kiag rau nrab qaum ces yuav ev los mus tsev. Ces niag niam Lis ntawd txawm muab cov nyuag taws ntawd ntim tsuag tsuag ib nyuag kawm ntawd ces yuav ev los tsev thiab no na. Ces ntim tsuag tsuag cov nyuag taws ntawd tag nrho ces ev los ntag. Ces txawm los lub txog ntua tim tsev tim no twb yuav tsaus ntuj ces no twb npaj yuav ua hmo noj zom zaws lawm ntag. Ces niag niam Lis txawm muab lub niag kawm taws coj los nchuav nthwv ntag ua cas tus nab ntawd txawm cia li khiav nrov xuav ntawd rau tom tog tsev lawm. Ces niam Lis txawm pom dheev niag nab ces niam Lis txawm tias, Ab, ua cas niag nab ntawd lam li khiav nrov xuav li no thiab lam nyob rau hauv lub niag kawm taws no na? Ces niag phauj Zuag txawm tias, Nyab, kuv yeej pom kawg thiab, ua cas niag nab ntawd koj twb ev puag tim hav zoov los, koj ntim taws li koj ntim li cas ua cas niag nab ntawd ho nyob hauv kawm? Ces niag niam Lis txawm tias, Phauj Zuag, pom tas kuv yeej saib lub kawm tsis muaj dab tsi kuv twb muab ncho ncho. Ab, me nyuam muab cov niag tog taws yuj yuj rau hauv kuv twb muab lub kawm ncho ncho na, ua cas kuv ntim taws los txog rau no niag nab khiav nrov xuav rau tod lawm. Ces thaum no niam Lis lawv lub nyuag tsev mas yeej nyob tsawv rau tim ntug zos tsawv tsawv ces ntawd rau sab tod ces yeej muaj cov niag hav pum khab hav fab rau dig. Ces tus nyuag nab txawm khiav nrov xuav rau sab tod lawm no. Ces yog li ntawd ces hmo ntawd noj hmo ces niag leej niam txawm tham tham tej no qhia rau leej txiv ces leej txiv txawm tias, Ab, yog yuav tsis muaj dab tsi thiab, es tej zaum me nyuam nab me me xwb ces nej cov niag poj niam ces nej pheej xav tias niag nab loj loj ces ntshe tej zaum niag nab uas tsis ceeb dog dig xwb tsis txawj tom neeg, ntshe me nyuam pom nws nyob rau ntawd ntshe me nyuam thiaj muab thab thab li ntawd xwb no na. Ces yog li ntawd Lis kuj txawm thab quav ntsej dab tsi thiab, ces tag kis sawv ntxov ntxov ces niag niam Lis txawm sawv los pub mis rau me nyuam noj tsuag tsuag yav sawv ntxov uas twb tsis tau pom kev ntawd. Ces niam Lis txawm hais rau niag leej txiv hais tias, Koj txiv, saib koj yuav mus de zaub nyuj no ces koj mus de zaub nyuj sawv ntxov ne, kuv kom phauj Zuag wb khiav khiav mus ev ib leeg ko taw los rau mam ua tshais noj. Es ua tshais noj tag saib peb puas mus txiav no ces peb mam li rov qab mus txiav ntxiv thiab peb mam li ev cov puag tid los cia. Ces niag niam Lis txawm hais li ntawd rau Lis ces Lis txawm tias, Ua li los mas, nej kav tsij ev cov tid los cia rau es kuv mus hlais ib kawm zaub nyuj los txog ces peb ua hmo noj, peb ua tshais noj rau, peb mam li mus txiav me ntsis ntxiv peb mam li ua tib npag mus ev. Ces li no ces sawv ntxov ntawd na, ces niag niam Lis thiab niag phauj Zuag nkawd thiaj li tuaj mus ev taws mas yeej tsis tshuav deb pes tsawg, tuaj mus ib pliag zoj xwb ces twb txog lawm. Ces kom tus me nyuam ntxhais hlob nyob hauv tsev hauv zov tus me nyuam me, tus me nyuam me mas muab nws pub mis twb tsis tau sawv tseem tsaug zog rau saum txaj. Ces niag niam Lis thiab niag phauj Zuag nkawd txawm tuaj mus ev taws lawm. Ces ua cas thaum nkawd tuaj zoj me pliag xwb ces niag leej txiv txawm nkaum hlo niag kab cuam ntawd los yog niag khib ntawd tuaj mus hlais zaub nyuj lawm. Ces tso tus nyuag ntxhais kom tus nyuag ntxhais zov twj ywm tus me tub, tsam pliag tus me tub ntawd sawv ces nti nti poob qab txaj tej no. Ces ua cas lawv twb tuaj mus ib me pliag zoj lawm ntag, tus niag me nyuam ntxhais txawm pom tus nyuag nab ntawd txawm tab tom, nws txawm cia li los los ces txawm cia li los nce rau lawv lub niag txaj. Ces rau ntawd mas nkawd muaj ib lub nyuag hnab khaub ncaws khuam rau ntawd ces tus nab txawm los kauv tib pob tom tom nplaig. Ces tus me nyuam ntxhais saib saib ces ub, niag nab ntawd yog niag nag hmo kuv thab thab ua si los sav. Ces niag me nyuam ntxhais txawm tsawv nkaus rab nyuag liag los mus thab thab ua si ces tus niag nab kuj tau tau nplaig rau kuj tsis ua cas. Ces li ntawd ces me pliag zoj uas yog niam Lis lawv ev taws los txog ces tus me nyuam txawm qhia ntag lauj, txawm qhia niag leej niam hais tias, Niam, koj saib niag nab nag hmo es rov qab los nyob rau ntawm no, es nyob rau saum lub niag hnab khaub ncaws, kuv twb thab thab twb tsis ua cas, yeej tsis tom neeg li. Ces niag niam Lis txawm xav zoj tias, Ab, ua cas yuav txawv tag npaum no, tej hauv vaj tse no ua cas muaj nab thiab? Ces yog li ntawd mas niag niam pog los niaj txawj ua neeb tsawv tsawv thiab nyuam qhuav pib sawv caj ces neeb tshiab no na. Ces li ntawd niag niam Lis txawm tias, Dag los tiag na me ntxhais. Niag ntxhais txawm tias, Tiag ho niam. Thaum ntawd niag leej niam saib rab nyuag liag tseem nyob rau ntawm lub hnab khaub ncaws, ces niag ntxhais txawm tias, Koj saib kuv twb muab rab liag no thab thab tus nab twb tsis ua cas. Ces tus nab txawm cia li khiav ntawd rau puag saum qaum tsev lawm. Ces tus leej niam txawm ntaus siab yau txawm tias, Ab, tej laus tias yog muab nab los hauv vaj hauv tsev no mas ntshe yog muaj vij sub vij sw tej, yog yus ntaus tsis tau ces yuav yog nab es vij sub vij sw rau yus. Ces niag leej niam txawm ua twj ywm txawm thab hais dab tsi os. Ces me pliag zoj los ua tshais ua ntej ces niag leej txiv txawm hlais zaub nyuj los txog ces txawm tham rov qab tham tej no piav qhia rau niag leej txiv thiab ntag. Ces leej txiv txawm nug niag ntxhais tias, Me ntxhais, koj niam pom muaj nab tiag tiag ntag? Ces niag ntxhais txawm hais rau leej txiv tias, Txiv, kuv pom muaj nab tiag tiag hos, kuv yeej pom ib tug nyuag nab los mus rau ntawm lub hnab khaub ncaws ntawd. Kuv twb xuas rab nyuag liag no mus thab thab mus kov kov niag nab twb tsis ua cas. Niag ntxhais txawm hais li ntawd rau leej txiv thiab no. Ces leej txiv los kuj tseem tsis tau ntaus nqi dab tsi thiab, leej txiv los kuj siab hnyav thiab no los mas. Mas yeej hais lo lus tshab hais tias peb Hmoob yog muaj tej yam zoo li ntawd xws li muaj nab muaj noog ya los hauv vaj hauv tsev tej, yog tias peb ntaus tsis tau nws khiav dim lawm no mas yuav yog ib tug vij sub vij sw rau peb no na. Mas tsis tas li ntawd xwb, lawv hais tias tus nab no yog ib tug nab uas ev vij sub vij sw, vij sub vij npog, ev plaub ev ntug, ev xaiv ev lus los rau yus. Ces yus ntaus tsis tau thiab yus tua tsis tau no ces nws yuav ua qee yam rau yus tsev neeg uas yus tsis zoo ntawd no. Ces li no ces nws leej txiv ntawd kuj tsis hais li cas thiab ces kuj tias kav liam. Ces hnub ntawd ces lawv rau rau siab muab cov niag taws ev los tag rau no na. Ces hnub ntawd lawv kuj ev tau ib hnub kuj tsis tau tag thiab, lawv ho mus txiav thiab ho mus ev thiab. Ces li ntawd hnub ntawd twb tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag lawm, niag leej txiv los tsuav zaub nyuj tag pub rau nyuj noj ces niag leej niam txawm hais tias, Koj txiv, koj twb tsuav zaub nyuj tag lawm thiab ces kuv twb pub mis rau me ab noj lawm, koj saib yog koj laj laj mus ev taws no ces koj kav tsij los rau taws rau koj ua hmo koj haus ua mov ua ntej. Es kuv kom phauj Zuag wb khiav khiav mus ev tshuav nyuag kawg lawm xwb ces wb twb ev tag los ces tag kis sawv ntxov laj laj mus lawm, ces wb mus ev los. Ces leej txiv txawm tias ua li los mas. Ces thaum ntawd niag niam Lis thiab niag phauj Zuag nkawd thiaj li rov qab mus ev taws ces mus txog kiag rau tim hav taws twb yuav tsaus ntuj na. Ces thaum no ces niag phauj Zuag thiab niag nyab Lis ntawd txawm nti taws tsuag tsuag rau hauv kaw ces niag nyab txawm los ua ntej niag phauj Zuag lawv qab ntag. Ua cas niag nyab txawm pom tus niag nab ntawd ces txawm sawv tib tug niag kauv tib pob xyaw ces niag taws saum lub niag ncauj kawg ntawd na. Niag nyab txawm qw tawv tawv tias nyab, niag phauj Zuag txawm hu tawv tawv tias nyab, ua cas muaj niag nab saum koj niag ncauj kawm na? Ces niag nyab txawm tig kiag tuaj saib ces thab pom, niag nyab tias nyob qhov twg? Ces niag phauj Zuag tias nyab, muab koj kawm txog muab niag nab nws nkoj ntaus rau, ua cas niag nab rau saum koj niag ncauj kawm? Niag nyab tig los mus ntsia los twb tsis pom. Ces niag phauj Zuag txawm xav zoj tias ab, ua cas nyob ham nyab yuav hais li ntawd? Ces niag phauj Zuag ntshai ntshai ces niag phauj Zuag txawm nres zoj ces niag nyab txawm nres kiag ces muab kawm txo kiag. Ces thaum txo kiag rau ntawd ces niag nab txawm cia li nkag kiag rau hauv lub kawm lawm. Ces thaum no niag phauj Zuag txawm tias nyab, Nab nab khiav nkag rau hauv koj lub kawm lawm es koj xauj saib puas pom. Ces niag nyab txawm xauj xauj thab pom dab tsi, nyab txawm tias, Ab, twb tsis pom ne phauj Zuag. Ces phauj Zuag txog ntua phauj Zuag xauj xauj ces kuj thab pom thiab. Tiam sis phauj Zuag saib mas tus nyab, tus nab ntawd mas yeej nyob raws rau hauv lub kawm hauv no na. Ces yog li no ces kuj tsis pom dab tsi thiab ces hnub ntawd tsaus ntuj ces kuj noj hmo ces hmo ntawd kuj los ua npau suav rau tus nyab no na. Kuj los ua npau suav rau tus nyab kuj muaj ib tug hluas nraug. Tus hluas nraug ntawd no mas hais tias yog cov nus npaws no. Cov nus npaws ces hmo ntawd ces muaj ib tug hluas nraug yog cov nus npaws thiab, txawm muaj ib tug me nyuam hluas nkauj li me nyuam ntxhais. Ces txawm los ua npau suav rau tus nyab hais tias, Ob peb hnub no es wb los saib saib nej thiab kuv niag muam los nrog nrog nej ua si tau ob peb hnub no es kuv niag muam pheej tsis kam los mus nrog peb nyob tom tsev hlo li. Es niag muam pheej yuav los mus saib nej xwb, thaum tuag no niag muam pheej yuav los mus saib nej xwb es los saib nej no ces nej tsis txhob ua cem thiab txhob nthe nws na. Ces niag nus ntawd txawm hais li ntawd rau niag nyab ntag ces niag nyab saib zoj, Ab, niag nus no yog niag me nyuam hluas nraug no twb yog peb cov niag nus ntag. Mas peb niag nus no twb tuag ntev ntev lawm, twb tau thaj tsam li peb xyoos no lawm. Thaum ntawd noj tsiab peb caug tsav nyuj sib nraus nyuj nrau raug es tuag ntawd. Mas peb niag nus no zoo nkaus li twb tuag ntev ntev lawm ua cas ho los li ntawd thiab ho coj niag me nyuam ntxhais los li ntawd. Ces niag me nyuam ntxhais ntawd ces kuj yog lawv cov viv ncaus ces tus nyab kuj tsis tau paub ces tus nyab txawm teb hauv dab ntub npau suav rau tias, Ua li ntawd, yog ho nyiam los nrog peb ua si no los nrog peb nyob no los nrog peb nyob tsis ua cas, ntshe peb txom txom nyem thiab peb vaj tse sw sw tsis xav nrog peb nyob xwb. Niag nyab txawm teb li ntawd no na. Ces yog li ntawd ces niag nyab kuj ua npau suav muaj peb hmo li ntawd ces ua npau suav pheej pom los mus nrog niag nyab tham lus li ntawd. Ces niag nyab kuj piav tej yam zoo li no qhia rau niag leej txiv thiab ces leej txiv kuj tsis ntab ntwm kuj tsis tau nqi dab tsi thiab. Ces yog li no ces twb tau thaj tsam li ib vij tom qab kiag lauj, ces lawv twb nkaum toj qaib noj peb caug ces hmo uas nkaum toj qaib noj peb caug ces lawv tuaj saib ko taw ces ua cas ko taw qaib phem phem tas zog li na. Ko taw qaib phem phem ces cov kwv tij saib ces cov kwv tij thiaj li hais rau Lis hais tias, Ub, neb tus ko taw qaib no muaj ntsis phem. Muaj ntsis phem li no mas neb yuav tsum tau ceev faj, yuav tsum tau txuag lus hais. Tshwj xeeb yog sab poj niam na, cov no mas yog poj niam sab lawm. Mas poj niam sab no muaj ntsis phem mas poj niam mus qhov twg los yuav tsum tau ceev faj thiab yuav tsum tau xyuam xim tom ntej tom qab, ua dab tsi los yuav tsum tau maj mam hais lus rau tej sab nraud tsam ib pliag ho lam tau plaub tau ntug tej, thiab raws saib tus ko taw qaib no mas zoo nkaus li yuav tau quaj thov ntuj tej na. Mas ko taw qaib no cov txawj txawj saib mas lawv kuj txawj txawj tham yeej vim yog tias cov ko taw qaib no mas nws, koj ntsia ces nws yeej qhia rau koj. Yog hais tias ib tug nws taw ntoo, nws yiag yiag taw rawv rau saum ntuj koj saib ces tus ntawd ces yog quaj hu ntuj ntag. Mas yuav tau ntsib kev txom nyem, yuav tau ntsib kev quaj ntsuag kev los kua muag, iab kua muag daw tej no na. Mas ko taw qaib no kuj yog ib qho uas peb Hmoob ntseeg thiab peb Hmoob saib los puag ntev lawm. Ces cov laus saib ko taw qaib nyob rau xyoo tshiab ces lawv pom tej yam zoo li ntawd ces lawv kuj hais li ntawd. Ces li no ces Lis kuj tias, Ub, tej no ces kuj yeej yog li nej hais thiab, rau qhov tias tau peb hnub no mas poj niam kuj muaj ntsis ua npau suav phem thiab cas zoo nkaus txawv txawv tas zog, pheej muaj ib tug nab pheej los mus hauv tsev no nrog me nyuam yaus ua si tej. Mas me nyuam yaus pheej pom ib zaug mas yus kuj tsis pom thiab, tiam sis me nyuam yaus pheej tias pom ib zaug li ntawd thiab. Ho kuv poj niam los pheej ua npau suav tias muaj ib tug mas pheej los los nrog kuv poj niam hais lus tej. Ces lawv thiaj tias, Neb txhob ua siab hnyav na, cia xyoo tshiab no dhau kiag rau lawv rov qab fij qhua neeb rau neb kav tsij mus npaij thaj neeb, tua neeb kho tsev thiab kho neb tse. Vim rau qhov hais tias xyoo tshiab li no thiab ua plig no ces pom ko taw qaib tsis tshua zoo nkauj. Ces li ntawd nej tsum npaj ib thaj neeb rau nej npaj, ua ib thaj neeb rau nej lawv kho neb tse na. Ces cov kwv tij sawv daws kuj txawm hais li ntawd rau Lis ces Lis kuj tias ua li ntawd mas cia kom dhau kiag peb caug rau thiab, fij qhua neeb kom cov txiv neeb txiv yaig rov qab fij qhua neeb rau mam li npaj ib thaj neeb rau. Ces li no thaum uas lawv noj peb caug tas hnub xiab ob xiab peb lauj, ces sawv daws yeej tuaj pov pob ntaus qaib, lawv sawv daws tuaj dhia qaib pov pob lom zem txhoov npo nyob rau ntawm lawv lub tsev ntawd. Ces rau ze rau ntawm lawv lub tsev ntawd mas yeej muaj, mas nyob ze rau ntawm lawv lub tsev ntawd no mas yeej muaj ib lub nyuag tiaj uas sawv daws tuaj noj peb caug ces sawv daws pheej tuaj pov pob tej pheej tuaj ua si tej rau ntawd. Ces hnub xiab peb tsaus ntuj kiag na uas yog cov neeg twb los mus uas tsev tag li ntawd los ces twb tsaus ntuj kiag, cov neeg twb pib ua hmo noj twb tsaus ntuj ntawm qhov muag lawm. Ces ua cas niag nyab Lis ntawd txawm hais rau niag Lis txawm twb los ua hmo ntawd lauj, ces xyov yog ua cas rau niag nyab Lis ntag. Ces nyab Lis txawm hais rau Lis hais tias, Koj txiv, koj sim los ua hmo soj, ua cas tsis pom wb tus me tub txhais khau lawm, kuv sim mus nrhiav nram tshav pob wb saib saib nrad, wb zaum ntawm nyuag pob zeb saib saib lawv hais kwv txhiaj es tsam mej pliag poob rau ntawd kuv khiav khiav mus saib rau. Ces thaum no ces niag leej niam txawm cia li tawm plaws nraum zoov ces txawm ncaj qha tuaj tom tshav pob ntag lauj. Ncaj qha tuaj tom tshav pob ces txawm ua txuj tuaj nrhiav nrhiav sab nyuag khau ntag. Ua cas tus leej niam txawm pom muaj ib tug viv ncaus no na. Txawm muaj ib tug viv ncaus ces txawm nyob zaum rau ntawm lub nyuag pob zeb ces tus leej niam tuaj txog ces ua cas tus viv ncaus ntawd yog lawv cov viv ncaus hauv zos. Ces leej niam txawm nug tias, Ub, koj tuaj mus dab tsi thiab na nais? No tus ntxhais ntawd mas hu ua Naim no na. Ces yog li ntawd ces tus Naim ntawd txawm hais tias, Ub, twb yog hais tias kuv niag phooj ywg kom kuv tuaj zaum no tos nws, es kuv txawm tuaj zaum ntawm no tos nws. Ces leej niam txawm nrog tham tham me pliag no lawm, ob niag yeej sib tham sib tham sib tham. Ces leej niam tias leej niam tuaj nrhiav sab khau. Ces ob niag txawm sib tham sib tham ces tsis nco qab nrhiav khau lauj, me pliag zoj ces leej txiv saib ua cas ntev loo tsis pom los. Ces leej txiv txawm tuaj hu ntag lauj, Koj niam, los tsev los me, los tsev, ua cas koj tsis los ua hmo, koj mus ntev tag npaum? Ces leej niam mam li ras dheev ces leej niam txawm cia li khiav kiag los no. Ces lub sij hawm thaum leej niam ntsia ntawd ces ua cas tus ntxhais ntawd kuj tsis yog tus ntxhais Naim nyob hauv lawv lub zos lawm. Ces tus ntxhais Naim txawm tias, Kuv mus lawm thiab, muaj sij hawm muaj caij nyoog ces mam li sib ntsib dua na. Ces leej niam txawm los ua hmo noj lawm. Ces hmo ntawd ces noj hmo tag ces txawm los npau suav rau nws leej niam no ntag lauj. Txawm npau suav hais tias, Es zoo siab kuv twb los ntsib koj thiab kuv twb rov qab los cuag koj, es twb pom ntsej pom muag los peb hnub tom ntej no es kuv mam li los coj koj es nrog kuv mus saib peb na. Ces ua cas tus ntxhais los yog tus viv ncaus ntawd txawm los ua npau suav li ntawd rau nws leej niam. Ces nws leej niam los niag niam Lis no txawm saib ces ub, niag me nyuam ntxhais ntawd yog niag thaum uas nws ua npau suav hais tias tus nus coj los los sav, ces txawm yog tus ntawd xwb no na. Ces hnub xiab rau kiag xwb ces ub, cas tus leej niam txawm cia li pib nkees lauj. Tus leej niam pib nkees ces zoo nkaus li tus leej niam txawm pheej nkees nkees ua dab tsi los nkaus tsis tshua xav ua thiab zoo nkaus li muaj ntsis qaug zog. Ces tus leej niam pub mis rau tus me nyuam noj ces tus me nyuam tsis kam noj mis li lauj. Tus me nyuam quaj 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 lauj. Mas tus leej niam thwm kiag mis rau xwb ces tus me nyuam mas yeej ntsia ntsoov tus leej niam ces quaj tawg tho xwb ntag lauj. Ces tus leej niam txawm tias, Ab, ua cas tus me nyuam no tau peb hnub no yeej tsis kam noj kuv lub mis li, pheej yuav quaj li quaj li no xwb no na. Ces muab mis rau thaum twg ces tus me nyuam ces quaj luag lawm, muab mis thaum twg ntsaws kiag rau qhov ncauj ces me nyuam quaj luag lawm ces noj tsis tau mis hlo li ntag. Ces ub, tau ob peb hnub ntawd ces ua cas pheej zoo li ntawd lauj. Ces tau tsib rau hnub tom qab ntawd ces tus leej niam txawm cia li pib nkees zus nkees zus. Ces tus me nyuam los kuj tsis noj mis thiab ces tus me nyuam quaj quaj tag kev nkaus li na. Tus me nyuam quaj quaj ces thaum no tus leej niam kuj nkees nkees kuj hais rau tus leej txiv tias, Ab, ua cas kuv pheej nkees tag npaum no, noj mov tsis qab los noj thiab, pw los zoo nkaus tsis tshua tsaug zog, thiab hnov los ces zoo nkaus li pheej pom tej tus niag miv txhos paug pheej khiav rau pog saum tej qhov muag tsev tej hla tej nyuag qhov rooj tej, mas tej tag kis sawv ntxov los ua tshais tej mas yeej pom tej tus niag miv yaim yias roj tej mas yaim nplij nploj nplij nploj pom tej tus niag miv txhos li ntawd. Ces yog li no niag nyab txawm ua npau suav li ntawd ces pheej pom pom tej yam zoo li ntawd ces thaum niag nyab nkees nkees ces niag nyab txawm hais piav qhia rau niag leej niam, piav rau niag niam pog na. Mas tej teeb meem twb piav piav dhau ntawd twb piav piav rau niag niam pog mas niag niam pog txawm tias, Yog nej cov hluas cas ntshe xav noj nqaij los ua cas niam Npav Khav yuav kom ua neeb ua yaig thiaj tau noj nqaij xwb. Tej ntawd ces tej roob ris no ces yog hais tias tsis hlib tsis tsa pob zeb ces yeej tsis pom roob ris los tsa pob zeb yeej pom roob ris. Ua neeb ces yeej tsum pom ub pom no xwb, txhob xav noj nqaij thiab. Niag niam pog tsis tshua txawj hais lus ces niag niam pog yeej hais li ntawd ntau xwb. Ces yog li no ces niag nyab Lis ntawd hais ntau los zoo nkaus niag niam pog pheej hais li ntawd ces nyab Lis kuj txaj muag thiab, hais tias tsam me pliag yus yog ib tug nyab thiab yus hais ntau tej, ces tej niam pog los ho ntaus nqi li cas rau yus, tej niam pog los ho xav tias tej zaum tsam yus ho xav noj nqaij ib yam li niam pog hais thiab no na. Ces li no ces niag nyab Lis ntawd txawm thab hais li ces tau peb hnub niag nyab Lis nkees nkees ces niag nyab Lis ua npau suav li ntawd thiab nyab Lis txawm hais rau niag leej txiv tias, Ab, koj txiv, xyov cas kuv pheej zoo li no thiab kuv pheej nkees nkees tas zog, tsaus ntuj tej los zoo nkaus li kuv pheej tsis tshua tau luag tej thiab. Ua cas muaj qee hmo kuv ua npau suav zoo nkaus li pheej muaj dab tsi los mus zaum rau ntawm kuv ib sab, ho pheej los mus kov kov thiab plhws plhws kuv. Ces niag leej niam txawm piav piav li ntawd rau niag txiv ces niag Lis ntawd Lis txawm tias, Cia kom dhau kiag rau tsiab peb caug rau tam sim no lawv xa qhua neeb qhua nom qhua yaig tag ces cia kom lawv fij neeb rau, es mam li hu ib thaj neeb tuaj kho peb tseg. Ces leej txiv txawm saib ces raws nkaus li cov lus lawv hais thiab raws nkaus li tus kaus tau qaib uas tau tshwm sim ntawd ntag lauj. Zoo nkaus li yuav tau muaj kev nyuaj siab kev quaj kev ntsuag ntag. Ces tau kiag ob hnub tom qab xwb ces tus leej niam nkees nkees tas zog ces tsis tau lawm lauj. Thiaj li hu tag nrho cov niam hlob niam ntxawm thiab hu cov kwv tij hauv zos tuaj ces thiaj li hais tias, Koj sawv daws tuaj pab saib thiab seb yog ua cas tus leej niam nkees nkees tas zog lawm. Ces sawv daws thiaj li tuaj pab saib pab xyuas ces sawv daws thiaj tias, Ub, nkees nkees li no mas seb kom ua cov txawj ua neeb nyob rau lub sij hawm no lawv fij qhua neeb qhua yaig tag lawm mas lawv xa tas lawv tsis tau fij mas yog li no mas nyuaj na. Ces kom kav tsij tuaj khi hlua rau xwb, khi hlua rau xwb es kom uas xyoo tshiab tshiab li no ces khi hlua xwb nyaj tsis ntshai. Ces thiaj li kom cov txiv neej txiv yaig thiab cov txiv plig lawv tuaj nqee plig do dig thiaj li tuaj khi hlua rau. Lawv nkees zus nkees zus ces hnub tom qab ces tus me nyuam quaj quaj tag kev nkaus. Ces tus me nyuam ces los mus thaum no ces tus me nyuam ho los nco nco tus leej niam ces los puag rawv tus leej niam no na. Ces tus no tus me nyuam tsis noj mis ntag, tiam sis tus me nyuam ces los quaj ntsia ntsoov tus leej niam xwb ntag. Ces thaum twg tus me nyuam tau quaj rau tus leej niam ces kua muag ces sib law xwb. Ces tus leej niam hlub hlub tag zog ces tus leej niam quaj quaj lauj, ces hmo nkees nkees ntawd ces tus leej niam twb hais tsis tshua tau lus thiab qi muag nti xwb. Los tus me nyuam me los quaj quaj tag zog ces xyov ntshe yeej paub thiab lawv ua cas na, peb Hmoob mas peb yeej pom tau tej yam zoo li no ces yeej tias tej zaum tus ntsuj plig yeej ua rau ces yeej paub lawm. Ces tus me nyuam ces quaj dai lias tus leej niam xwb tsis noj mis li ntag. Leej niam los mob mob ntsuj ntsuas ntsoos li ntawd ces tsis pub mis rau noj thiab ces tus leej niam txawm quaj quaj ces los los kua muag ces txawm plhws plhws taub hau rau tus me tub ntawd hais tias, Me tub, koj niam mob mob es ntshe niam yuav tuag tso koj tseg, es ntshe koj txiv nej yuav tau ua ntsuaj ua ntsuag me tub. Ces tus leej niam los quaj quaj plhws plhws ces tus leej niam quaj quaj ces lawv tias, Me nyab, los lawv txawm tias, Niam Lis, koj txhob quaj quaj na, koj txhob quaj quaj es koj yuav tsum zoo rov qab los xwb. Yog li ntawd lawv thiaj li los khi, lawv thiaj li mus khi hlua rau tag los yeej tsis ntxim thiab. Ces ub txog li ib tag hmo ces hav heev lawm lauj. Ces tus me nyuam quaj quaj tag kev nkaus ces tus me nyuam los khawm dai lias xwb ntag, tus me nyuam tub me me no muaj hnub nyoog thaj tsam li 6 hli 7 hli no xwb no na. Muaj li 6 hli 7 hli ntawd xwb ces tab tom nco nco niam ces khawm tus leej niam twb tsis tau txawj hais lus ntag tiam sis mas quaj li quaj ntsia ntsoov tus leej niam ces kua muag sib law xwb mas txhua tus mas cov niam hlob niam ntxawm cov tuaj saib ces tus twg tus quaj tag rau tus me nyuam ntawd li ntag. Ces tus nyab quaj quaj ces tus nyab txawm nkees nkees ces tus nyab txawm tias, Nej tshem kuv tus me tub mus es kuv nkees nkees sab sab. Ces txog tau thaum uas qaib qua thawj tsig yav sawv ntxov xwb ces ub tus nyab hav heev lawm lauj. Ces tus nyab txawm cia li ti ncauj txhav tag ho, qhov ncauj pob tsaig poob tag tes taw poob tag li lauj. Ces lawv txawm tias tsis tau na, kav tsij npaj tej tsoos tsho seb muaj li cas rau li cas ces coj los mus tu rau, tej zaum yeej tsis zoo lawm. Tej zaum yeej tsis zoo ces kav tsij npaj los tu. Mas tus me nyuam tub me li ntawd tiam sis tus me nyuam tub quaj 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 txhawj qa tag li ntag. Quaj quaj tsaug zog kus thaum twg hnov los txog rov qab los quaj, ces rov qab taw tes ncuv rau tus leej niam xwb. Ces ub 3 moos tawm sawv ntxov 4 moos ntawd ces tus leej niam siav tu nrho lauj. Thaum tus leej niam siav tu nrho ces tus me nyuam tub no txawm tsaug zog lawm no. Ces thaum no mas lawv yeej hlub hlub thiab lawv yeej pab tu siab kawg kiag nkaus. Ces lawv muab tu zam coj los nta dab nta qhua, coj los mus tshuab qeej tu siav tej los mus taw kev tag, twb muab tus leej niam coj los mus xyab rau ntawm ncej tas tag ces tus me tub yau rov qab hnov los ntag no na. Tus me tub yau hnov dheev los txog ntua ces quaj cev tes ncuv rau leej niam xwb ntag. Ces thaum no mas sawv daws yeej hlub kawg kiag nkaus, tus hlob tus yau los sawv daws yeej quaj zom zaws rau xwb, ua cas yuav ntxim hlub ua luaj. Tus me nyuam cuag li nws yeej paub tias nws niam tuag lawm. Ib sim neej leej niam tuag thiab cov me nyuam luaj li ntawd twb tsis hais luaj li ntawd, 2 xyoos 3 xyoos kiag twb tsis tau txawj nco leej niam, 3 4 xyoos twb tsis tau txawj nco leej niam. Mas niam tuag mas lawv tseem hais tias niam tuag lawv tau nqaij noj no xwb. Tiam sis xyov ua cas tus me tub me no ces quaj quaj tag kev nkaus quaj txhawj qa tag. Ces ntshe lawv tias ntshe yog tshaib plab thiab, coj mus pub mis rau lwm tus cov uas niam tsev nyob rau hauv zej hauv zos muaj mis pub me nyuam noj, coj mus pub rau los nws yeej tsis kam noj li thiab. Mas quaj nti ntxeev ntxeev tiaj khwb rwg mas tig cev mus mus los los li ntag, yuav los mus saib leej niam xwb. Mas sawv daws mas yeej hlub kawg kiag nkaus. Ces ua ua ces lawv kuj ntxias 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 tus me nyuam coj mus ncig ua si rau ub rau no. Mas tus leej txiv los yeej quaj kawg kiag nkaus li thiab lauj. Ces muab tus leej niam ua dab ua qhua ua qeej ua nruas tag tau li peb hnub ntawd, ces thiaj li coj tus leej niam tuaj faus rau tim hav toj ntxas lawm. Mas tus me nyuam quaj quaj tas siab nrho. Hmo lawv coj tus leej niam tuaj faus kiag lawm ntag, txog rau ib tag hmo ntawd ua cas tus leej txiv pw pw ces zoo nkaus li txawm muaj ib tug los mus plhws los mus puag tus me nyuam pw ntag lauj. Ces tus me nyuam mas nws hnov dheev thaum twg ces quaj, hnov dheev thaum twg ces yeej quaj cev tes ncuv tig qeej lees zoo nkaus li nws nco nco nws niam heev li ntag. Mas kua muag yeej siv lawm xwb. Ces txog rau ib tag hmo ces tus txiv zov zov me nyuam nkees nkees ces ua cas tus txiv txawm pw lawm no na. Pw ces nkaus me pliag zoj twb hnov tus me nyuam ua txuj txwm txuj txwm ntag. Ces zoo nkaus li muaj ib tug los mus puag tus me nyuam pw zoo zoo ces tus me nyuam txawm cia li ntsiag to lawm. Ces yog li no ces tus me nyuam ntsiag to ces tag kis sawv ntxov hnub thib plaub ntawd ces tus me nyuam rov qab quaj lauj. Tus me nyuam quaj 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 ces nrhiav leej niam xwb ces yeej quaj tu siab heev ces thaum no tus leej txiv tsis pom qab yuav ua cas lauj. Muab kiag rau niam pog los yeej quaj xyee hlo, muab kiag rau tus muam los yeej quaj xyee hlo, muab kiag rau tus me ntxhais hlob los yeej quaj xyee hlo. Mas tus me nyuam no mas ib txwm tus ntxhais hlob ntawd zov ces nyiam nyiam tus ntxhais hlob zov na. Tiam sis txij li tus leej niam tuag ces yeej tsis yuav leej twg ces quaj li quaj xwb ces thaum no lawv kuj txhawj. Lawv khi hlua rau los yeej quaj, ces thaum no lawv thiaj cem cem tus leej niam, lawv thiaj li cov laus neeg uas paub tab no xav li thiaj tias Nyab Lis, koj tuag lawm ces koj txhob los mus tshoj tshoj lawv cov txiv tub na, es koj tsis txhob los mus plhws plhws tej me nyuam taub hau tsam tej me nyuam muaj mob tej, es koj yeej hlub hlub nco nco kawg tiam sis nim yog txoj koob txoj hmoo tsis zoo lub ntuj nim qee lawm. Es yog li ntawd ib leej niam nyob rau ib ntxees ntuj lawm tiag tiag, es nim yog av luaj qua lawm es koj tsis txhob los mus tshoj los mus plhws los mus hlub tej me nyuam lawm na. Ces lawv txawm hlawv xyab hlawv hlawv ntawv hais hais li ntawd rau, ces tus me nyuam kuj ntsiag tau li ob hnub no na. Kuj ntsiag tau li ob hnub ces tus me nyuam rov qab quaj lauj. Ces tus leej niam txawm los npau suav rau tus leej txiv lawm ib hmo tom qab ces txawm los npau suav tias koj txiv, kuv nco nco kuv tus me nyuam tas siab nrho, thiab kuv tus me nyuam los nco nco kuv, es tag kis koj sim es kuv tus me nyuam tuaj rau kuv saib muag tim ntxa na. Ces tus leej niam txawm los npau suav li ntawd rau tus leej txiv no na. Ces tus leej txiv txawm tias koj niam, ces tus leej txiv pom tus leej niam ces tus leej niam quaj quaj tas kev nkaus nyob rau dab ntub npau suav. Ces tus leej txiv kuj txawm tias koj niam, cia seb kuv es puas tau tuaj, kuv es tuaj kuv mam li es tuaj saib koj. Ces tus leej niam tias koj txiv, li cas los koj tsuas es tuaj saib kuv xwb. Ces li no ces tus leej niam txawm los npau suav li ntawd rau tus leej txiv ces tag kis sawv ntxov los tus me nyuam quaj tag npaum ces coj mus rau leej twg plhws ua li cas los tsis tau lawm tias, tej tsis tau lauj. Ces tag kis ntawd tus leej txiv thiaj li txiav txim siab yuav es mus tim ntxa, mus seb tus me nyuam pom ntsiag. Ces sawv ntxov xwb pos huab tsawv tsawv ces tus leej txiv txawm es mus tim ntxa ntag lauj. Mus txog rau tid ces tus me nyuam kuj ntsia ntsoov lub ntxa ces tus me nyuam zoo zoo siab lauj. Mus txog ntua tim ntxa ces me nyuam kuj zoo siab hlo xwb. Ces nyob nyob ces tus leej txiv txawm xav tias, ab, ua cas tus me nyuam no yuav zoo siab tag npaum no. Mus txog tim ntxa ces tus me nyuam yeej luag ntxhi ho noj ntiv tes npuav ntiv tes ntxij ntxej xwb, rau qhov tus me nyuam ntawd mas nyuam qhuav muaj li tsib rau hli li ntawd xwb. Ces tus leej txiv nyob nyob me pliag zoj tus leej txiv quaj quaj rau lub ntxa tag, quaj quaj rau tus leej niam hais tias, koj niam, koj niam tuag tso peb tseg, tso tej me tub me nyuam ua ntsoj ua ntsuag, tso peb tej txiv tub ua ntsoj ua ntsuag es peb niam nyob kho siab khuav. Ces yog li no ces tus leej txiv txawm rov qab ev tus me nyuam los. Thaum uas tus leej txiv tig loo ev tus me nyuam los xwb ces tus me nyuam ntsej muag twb nphob kiag ces tus me nyuam lub suab quaj twb quaj nto plaws ntag. Ces tus leej txiv rov qab ev kiag tus me nyuam tig kiag rau tus leej niam tom ntxa, ces nkaus li tus me nyuam kuj zoo siab thiab ntsej muag luag ntxhi. Ces tus leej txiv nkawd nyob nyob me chim zoj twb tas tshais laus, ces tus leej txiv thiaj li ev tus me nyuam rov qab los. Ev los txog ces tus me nyuam quaj quaj tas kev nkaus lauj, ces ev coj los ntxias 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 ces tsaug zog. Tsaug zog thaum twg ces kuj ntsiag to tiam sis nws yeej ncia nyob rau dab ntub npau suav. Ces li ntawd ces hnov los thaum twg rov qab quaj. Ces tau ob peb hnub tom qab no ces tus leej txiv pheej ib hnub ev mus ib lwm tim ntxa, ib hnub ev mus ib lwm tim ntxa, mus saib niag leej niam lub niag ntxa. Ces muaj ib tag kis ces quaj quaj tas zog ces niag leej txiv txawm tuaj mus hlais zaub nyuj lawm no na. Leej txiv txawm tuaj mus hlais zaub nyuj ces nws muab niag me nyuam rau niag phauj zuag ntawd zov ces quaj quaj lauj. Ces leej txiv los txog ces me nyuam quaj txawm qa tag ces leej txiv txawm tias, phauj zuag, es thaum twg me tub quaj quaj no ces neb koj hais uas me ntxhais neb es mus rau tim ntxa, es mus rau tid mus ze nyab lub ntxa ces xyov cas wb tus me tub txawm cia li ntsiag lawm. Ces li no ces thaum no phauj zuag kuj tsis tau luag mas phauj zuag mas kuj tsis pom tias nyab lub ntxa yog lub twg no. Ces kuj tsis paub hais tias xyov lub ntxa lub twg rau qhov cov poj niam no mas thaum uas lawv coj mus faus ntawd mas cov poj niam tau tsis mus na. Ces li no muaj ib tag kis ces quaj quaj noj tshais tag ces tus me nyuam quaj kho siab heev lauj. Ces li ntawd ces Lis txawm hais tias, phauj zuag, hais me ntxhais kuv coj neb mus tim nyab lub ntxa, es tej thaum kuv mus hlais zaub nyuj me tub quaj quaj ces neb coj tuaj es tuaj mus ib me pliag zoj. Mas lub ntxa ntawd yeej nyob ze ze rau ntawm ntug zos xwb, yeej ob nyuag ruam tom ntug zos xwb ces yeej pom lawm, yeej muaj ib lub nyuag hav toj ntxa nyob rau tod. Ces li no ces ua cas hnub ntawd ces txawm tuaj mus no na. Txawm tuaj mus ces tuaj txog ntua ces tus me tub luag ntxhi lawm ntag lauj. Ces tus phauj zuag txawm quaj quaj ntag, phauj zuag txawm tias, nyab, yog hais tias koj pheej los ua li no xwb ces tej zaum me tub quaj quaj tas zog koj txhob los mus ua li no rau me tub lawm. Ces yog li ntawd ces nyob rau hnub ntawd ces tus phauj zuag txawm tuaj pom li ntawd no na. Ces ib chim tsaus ntuj ces tus me tub quaj quaj tas zog thiab ces leej txiv txawm ev tuaj ntag no lauj. Mas thaum ntawd twb yuav tsaus ntuj kiag lawm ces tus leej txiv txawm ev tus tub tuaj ces twb yuav tsaus ntuj ces ua cas tus leej txiv nkawd txawm los lawm ntag na, ces txawm hnov lub suab txawm hais lus txawm quaj quaj ncia ncia ntag. Ces tus leej txiv txawm tig mus saib ces zoo nkaus li pom tus duab los pom tus moj duab tus xyw, ces zoo nkaus sawv zaum rau ntawm lub qaum ntxa ntawm tus nyab lub ntxa ntawd. Ces tus leej txiv saib mas zoo nkaus li yeej yog kiag tus nyab lawm ntag, yeej pom tus moj duab yuav tus xyw ntawd zaum sawv rau ntawd quaj quaj cev tes ncuv rau tus me nyuam. Ces tus me nyuam yeej quaj cev tes ncuv rau ces tus leej txiv txawm tias, koj niam, tej no es nej tej vaj tej tsev nej tej chaw xwb es tsis zoo tuaj ntau, Es tej zaum kuv mus zaum no kuv yuav tsis tuaj lawm mog, es koj ua ib siab thiab koj tsis txhob los mus plhws los mus hlub tus me tub lawm, es koj los mus ua siab ua ntsws rau dab ntub npau suav kom wb tus me tub zoo siab es kom tsis txhob quaj lawm mog. Ces tub leej txiv quaj quaj li ntawd ces tub leej txiv yeej pom tus moj duab ces ncav tes quaj quaj rau nkawd ob txiv tub ces tub leej txiv thiaj los rau qhov tsaus ntuj lawm. Ces nkawd los tsev lauj, ces los ces tau peb hnub ntawd cov laus neeg nyob hauv zos hauv paub hais tias Lis pheej coj coj tus me nyuam mus tim ntxa, mas kev yeej du lug li ntag. Thiab no phauj Zuag pheej los tham tham qhia rau sawv daws tias, Ab, tij laug Lis coj tus me nyuam mus tim nyab lub ntxa mus txog rau tid ces tus me nyuam kuj ntsiag lawm, ces rov qab los ces quaj quaj tas zog. Ces cov laus cem cem tias, Ub, yog li ntawd mas yuav tsum yog nyab Lis ua lawm xwb ntag. Ces cov laus tuaj hlawv xyab hlawv ntawv thiab cov laus cem cem rau tias kom txhob ua li ntawd lawm. Ces tau ob peb hnub tom qab ces lawv thiaj muab tus me nyuam ntawd tis rau npe tshiab thiab thaum uas lawv twb noj peb caug tag es cov neeb ntawd lawv twb fij qhua neeb tag lawm ces mam li ua neeb. Lawv mus kho lawv ib tse 20 leej mam li muab Lis thiab tus me nyuam ntawd hloov npe dua tshiab ces txij li thaum ntawd los thiaj li ntsiag to lawm. Ces tau peb hnub tom qab ces tus nyab Lis kuj txawm los npau suav rau Lis hais tias nyab Lis twb mus tau chaw zoo vaj zoo tsev, twb mus tau zoo neej lawm, es kom lawv cov txiv tub nyob ces txhob nco nco nyab Lis thiab no na. Mas yog li no tej yam zoo li no mas kuv yeej ntseeg tau lawm hais tias tej zaum tsis muaj ntau los yeej muaj me thiab. Ib yam li kuv tau kheev hais rau nej txhua leej txhua tus lawm, peb Hmoob txoj kev ntseeg yog txoj kev ntseeg txawv lwm leej lwm tus. Mas yog li no tej yam zoo li no kuv yeej ntseeg tau lawm hais tias yeej yuav tsum muaj thiab no. Mas tus txiv ntxawm no tham tuaj rau kuv yeej hais tias tej zaj no mas yeej muaj tiag tiag nyob rau ntawm lawv lub zos thaj tsam li xyoo 99 rau xyoo 2000 ntawd, ces thiaj li tau muaj qhov kev tshwm sim no tshwm sim li ntawd. Mas yog li ntawd tom qab tshwm sim tag mas cov niam txiv pej xeem tej niam hlob niam ntxawm thiaj li quaj quaj hais tias ua cas tus me nyuam ntawd yuav paub tag npaum, ces lawv thiaj li hais thiaj cem cem ces tus nyab ntawd thiaj tsis los ua. Mas lawv ntseeg tau lawm tias tej yam zoo li no tej zaum tus leej niam ntawd mas yuav tsum yog muaj leej twg los mus coj los mus tos tus leej niam mus lawm. Mas zoo ib yam li zaj npau suav li tus leej niam tau kheev piav hais tias pheej muaj ib tug me nyuam ntxhais pheej los nrog nws ua si thiab yuav los coj nws mus li ntawd, mas ntshe yog tej yam zoo li ntawd lawm no. Ces lawv kuj tias raug dab poj ntxoog los raug dab xyw xyw dab phem tej ntawd lawm thiab no na. Tej yam zoo li no tej zaum yeej muaj li lawv hais thiab, mas kuv kuj tsis paub tias yuav hais li cas, tias yuav muaj tseeb los tsis tseeb thiab no. Yog li ntawd nyob rau zaj no kuv kuj muab tham los mus xaus tseg txij li no xwb es zoo siab thiab ua tsaug rau nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg txhua leej txhua tus. Kuv vam thiab cia siab tias nyob rau zaj no tej zaum yuav tsis kev lom zem pub rau nej thiab yuav ib qho kev kawm pub rau nej thiab. Yog li ntawd zaj no peb los sib ntsib txij li no xwb, thaum kawg kom sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.